bahwa tuhu-tuhu Dibata si ngarak-ngaraksa. Ya. Sebab umur untuk tetap menjalin kinirsadan 18 tahun, enda labo mudah. Tapi bas pengarak-ngarak Tuhan maka banci seh gundari. 14 Februari ya? Tanggal pira? 17 pas ya berarti ya? Siapa is tuh we? 14. Ih, pas kap Valentine maksa Silvia. Harusnya lit bagi coklat kap kita semua. Sekalian dah ya. Lit ikan, lit panggang. Nah. Bage pengingetken man banta i bas bertambahnya usia, semakin mampu kita mengevaluasi kerna perdalanen pelayanenta. Sebab enda me dahin pelayanan. Adi ipersada i bas sada sektor. Terlebih pe i bas bertambahnya usia, mengingatkan kita semakin terus memperbaharui komitmenta guna kita mereken si terbaik. La hanya man pengurus, pertua, diaken, tapi kita kerina selaku perpulungen. E maka senina ras turang, adi si perdiateken, maka tuhu-tuhu si gejapken, perpulungen si ipersada i bas gelar Tuhan, berarti itu atas kehendak Tuhan. Adi i bas sura-sura Tuhan, maka e terjadi perban perkuat. Jadi adi perkuat Dibata nge si enggo ngatankenca man banta, maka responta tetap harus sijaga. Maka nina Paulus i jenda ngingetkenca, usahakenlah. Usahakenlah berarti ada sesuatu yang harus dilakukan. Guna uga, guna menjaga kinirsadanta. Berarti itu bukan pekerjaan satu dua orang. Itu bukan pekerjaan pengurus PJJ aja. Itu bukan pekerjaan pertua diaken saja. Usahakenlah, berarti ada sesuatu yang harus dilakukan guna tetap paguh i bas kinirsadan e. Sebab siakui senina ras turang, rusur si jadi i tengah-tengah pelayanan, baik i tengah-tengah keluarga pe, ya, perpecahan terjadi itu bukan karena kurangnya talenta. Tapi perpecahan si jadi bas sada perpulungen, terlebih pe i bas keluarga, ya, adi lit je merasa lebih harus dihormati. Adi lit i je harus iutamaken. Adi lit i je, ya, harus ia iakuken lalap. Ya. Itu perpecahan yang sering terjadi. Bahkan i bas jabu pe bage. Adi bas jabu lalap, misalna bapa merasa harus terus dihormati, harus selalu dinomorsatukan, e banci pe jabu e pe banci pecah. Bage pe bas perpulungen, bage pe i bas pelayanan. Adi selaku pengurus merasa harus didengarkan omongan pengurus, ya, e pe banci pecah. Jadi situhuna perpecahan e, ya, la ersada e, itu bukan dari faktor luar yang sering terjadi, tapi faktor i bas nari. Di antara kita, ya, si enggo ipersada. Maka i bas e maka Paulus ngingetkenca, gelah tetap usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si bereken Kesah e tetap irakut alu teguh i bas perdamen. Usahakan untuk dipelihara, ya. Jadi bukan membentuk saja, tapi bagaimana memeliharanya. Ketika Allah menciptakan dunia ini dan isinya, dan manusia diciptakan Allah, Allah enggak bilang, "Ciptakan yang baru." Tidak. Tapi Allah hanya bilang, "Usahakan, pelihara baik-baik." Jadi, labo ngartikenca harus lit sada hal si mbaru, maka e tetap erdalan alu mehuli. Tidak. Tapi bagaimana yang sudah ada itu untuk terus dipelihara dengan baik. Gelah banci kai tetap ersada. Tetap ersada. Jadi uga gelah tetap ersada, mengakui bagi nina Paulus ndai i jenda, mengakui bahwasanya sada ngenca kula, sada ngenca Tuhan. Itu dulu yang harus ada pada kita. Ketika kita semua memahami hanya satu Tuhan dalam satu tubuh, ya, maka kita akan mampu makeken kai si lit i bas kita itu bukan guna nirangkenca, tapi guna persadakenca. E maka senina ras turang, erpalasken kata Dibata enda ngingetken man banta, adi sektor Tiberias enggo 18 tahun. Dengan pastinya ada yang berganti, ada yang berganti ya. Ya, ada yang masuk, ada yang keluar, me bage bas perpulungen e. Boleh tahu siapa yang masih bertahan dari mulai terbentuk sampai sekarang? Semua ya? Bukan karena datang dari sektor lain gitu. Oh, enggak ya? Luar biasa. Enggak ada imigran sini. Enggak ada imigran ya? Adi la lit imigran je, mon-mon meserakan, adi reh si baru e. Ya, itu kan. Tapi kami yakin tidak. E maka i bas e mekap senina ras turang. Adi kita menyadari Dibata si enggo persadaken kita, Dibata hanya mindo usahaken guna ipelihara. Menyadari perkuah ate Dibata reh man banta, si enggo persadaken kita, maka tidak ada alasan bagi kita untuk saling membeda-bedakan, untuk saling merasa harus lebih didengarkan, untuk saling merasa harus lebih dihormati. Tidak. Nah, tapi guna tetap bertahan, maka harus tetap ipelihara kiniteken si lit i bas kita erpalasken kuasa Dibata, gelah banci bertumbuh. Pengarapenta dengan usia bertambah, kita selalu meminta hikmat Tuhan untuk semakin bertumbuh tidak hanya dalam hal fisik, tapi dalam hal kedewasaan rohani dan cara berpikir. E maka i bas usia si ertambah e pe, pertumbuhen kiniteken enda si jadi pengharapenta. Ya. Gelah tetap sijaga banci kita saling menopang. Bagi bara api enda, tetap ia gara sebab ersada ia. Me bage. Coba sipedarat dua saja, dua potong. Uga si dua potong e. Mbergah. Ya, mate. Bage pe gara semangetta ras kinirsadanta, itu bisa tetap banci kataken bahasa gundari gurla. Me bage kira-kira. Adi ersada. Adi la ersada, ndarat kita, mbergeh nge kita, bahkan banci mate. E maka gelah uga la lit si ndarat, berarti kita kerina memiliki tanggung jawab untuk saling menopang. Ya. La e tugas pengurus, la e hanya tugas pertua diaken, tidak. Tapi tugas kita bersama untuk membangun semangat kita. Me pernah siperdiateken ninta rusur adi sapu lidi. Lit sekalak bapa berekenna, sebab lalap rubat anak-anakna e, berekenna tersada selembar sapu lidi. Si lit, selembar apa ya, lidi ya. Maka nina, "Coba patahken." Gampang ia matahkenca kerina. Maka bereken bapana mekap sapu lidi si enggo ersada kerina lidi-lidi, "Cuba patahken." La terpatahken anak-anak ndai. Maka bage nina bapana, "Bagem kam harus ersada. Adi kam memisahkan diri, adi kam mementingkan dirindu sendiri, maka kam akan gampang patah. Tapi ketika kam bersatu, kam tidak akan mudah untuk patah." E maka senina ras turang, sikataken bujur man Dibata, i bas umur si enggo itambahken e, berarti adi sigejapken enda perkuah ate Dibata, berarti kita pe harus ngukurken uga carana gelah perpulungenta enda semakin maju. Ya. Sidukung si lit bagin i je, baik pengurus ras pertua diaken, bage pe selaku Moria ras Mamre. Anak-anak Permatanta harus sidukung. Me sigejapken adi anak-anak Permata, anak KAKR me anak-anakta ka. Uga gelah ia pe tetap gara ersada, itu tidak terlepas dari kita semua sebagai orang tua. Gelah i bas ia pagi enggo dewasa pe, dia memiliki, apa ya, ingatan yang luar biasa i bas kinirsadan si lit i tengah-tengah perpulungen. Dia bisa bertumbuh. Me si idah gua yang guri ersada ia kerina, aminna udan. Sep gejapkenna, ersada kami meriah siakap. Cuba sisada-sisada ia, labo meriah. Kesan yang baik itu yang harus kita tinggalkan. E maka, tetap jaga ras pegara semangat kinirsadanta, alu kita mengusahakan bersama-sama uga carana, e maka tetap kita banci saling mendukung, memotivasi, saling mendoakan, terlebih ngingetken kita arah pemere Dibata e, em si njagai kita guna tetap ersada. Selamat ulang tahun man banta kerina, sehat-sehat kita, dan semakin kita bisa bertumbuh di dalam Tuhan. Gelah kinirsadanta e pe setahun-tahun pagi pe semakin baik dan semakin baik. Dan jangan pernah tadingken perpulungen. Adi tadingken perpulungen e, kita si mate. Labo perpulungen e si mate, kita nge si mate e. Jadi, gelah ula sempat kita mate, tetaplah ersada, ik saja ngenca me bagi. Tuhan si masu-masu katana man banta kerina. Amin, ertoto kita. Tuhan, iakui kami labo hal si mudah guna tetap bertumbuh i bas Kam. Tapi perban enggo ipersadandu kami i bas perpulungen enda, terkhusus sektor Tiberias. Maka i je me kap itempatkenndu kami sekalak-sekalak, guna kami banci saling bertumbuh, saling menguatkan. Ajari kami pribadi lepas pribadi guna tetap banci menjaga kerna semangat pelayanen si enggo ampekenndu man kami. Gelah kami ngasup ncidahken ise kami si enggo iatankenndu jadi anak-anakndu, erpalasken perkuah atendu. Maka Tuhan, pasu-pasundulah kerina perpulungenndu i tengah-tengah sektor Tiberias enda. Gelah tetap ngasup nggeluh erpalasken keleng ate Tuhan, maka arah enda me kap Tuhan kami banci saling menopang, saling mengingatkan, dan saling melayani. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Si pepulung persembahenta, rende kita. Kita menen 343. mulia gelarNdu Bapa, i bas kami merayakan ulang tahun kami, Sektor Tiberias, i bas wari enda pe gejapken kami. Tuhan tetap si ngarak-ngarak ras mereken rejeki man kami. Maka gegeh kengasupen si berekenNdu erbahanca banci denga iulihken kami sada bagin pemereNdu enda. Tuhan si masu-masu persembahan kami enda Bapa. La arah enda pe kerina banci ipakeken guna mendukung pendahin pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Si tading denga i bas kami pe Tuhan pasu-pasuNdu, ajarindu kami guna makekenca. Gelah katawari pe kami tetap ngasup guna jadi saluran berkat ku sekelewet kami. Paksa enda kami ertoto pe Bapa, ngataken bujur, 18 tahun pengarak-ngarakNdu, keleng ateNdu, man kerina kami perpulungenNdu, anak-anakNdu i tengah Sektor Tiberias enda. Bapa, maka i bas e pe tetaplah Tuhan si campur tangan, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken kesehatan, Tuhan si mereken semangat kinirsadan, guna saling membangun dalam iman kami sekalak-sekalak. Maka arah e kami ngasup guna saling menopang, saling menguatkan. Bapa, pasu-pasuNdu Mamre i tengah sektor enda. PengasupNdu jadi bapa si erkemalangen man Tuhan. PengasupNdu guna mimpin tep-tep keluarga bagi si ngena ate Tuhan. PengasupNdu tep-tep Moria i bas sektor enda pe. Jadi nande si erkemalangen man Tuhan. Nande si maba kemalemen ate i tengah-tengah keluarga. Maka enda me kap sada hal si luar biasa, si banci tetap bertumbuh i tengah jabu-jabu anak-anakNdu i tengah-tengah Sektor Tiberias. Anak-anak kami, baik Permata ras KAKR denga pe pasu-pasuNdu. Si enggo Permata i sanga persekolahan perkuliahna pe pasu-pasuNdu. Si enggo erdahin pe Tuhan si masu-masu. Bage pe si mungkin paksa genduari tedeh ate kerna teman geluh, Tuhan pe si masu-masu. Gelah Tuhan si pejumpaken teman geluh yang takut akan Tuhan. Anak-anak kami si KAKR, si sekolah denga pasu-pasuNdu. Tutus atena sekolah, pentar ia kerina Bapa. Bage pe si sanga kitik denga Tuhan si masu-masu tumbuh kembang anak-anak kami. Gelah enda pe jadi sada kesaksian si luar biasa nandangi kerina anak-anak i tengah sektor enda. Terkhusus pe kami ertoto nandangi pengurus PJJ kami pe Tuhan. Tuhanlah si masu-masu, tetap berekenNdu kinirsadan ukur, kiniteruhken ukur untuk melayani Tuhan. Gelah i bas tanggung jawab si iampekenNdu man bana, ia pe tetap ipengasupNdu guna ncidahken uga kin sura-sura Tuhan. Sada jabuna pe pasu-pasuNdu, gelah mendukung dahin pelayanan pengurus PJJ kami enda. Bage pe pertua diaken kami Nora ras Naras pe pasu-pasuNdu, gelah tetap pe banci mendukung i bas perpulungen kami enda. Bage pe pertumbuhen enda la hanya i tengah-tengah Sektor Tiberias, tapi tuhu-tuhu teridah tengah-tengah runggun kami Batam Kota. Bage pe pengurus Moria, pengurus Mamre, pengurus Permata, KAKR, Tuhan pe si masu-masu kerinana. Gelah banci ersada guna melayani Tuhan i bas bagin-bagin si enggo itentukenNdu jadi bagin-bagin kami. Bujur Bapa, bujur i bas kerina kuasa keleng ateNdu. Bage pe pedauhNdulah kerina i bas diri kami. Ukur si ereleng-eleng, ukur si gampang merawah, ukur si ercian ate. Sebab kerina e la lit i bas kami, Tuhan, perpulungenNdu. Sebab enda me kap si banci mereken gegeh kinirsadan si luar biasa i tengah-tengah sektor enda. Bapa, maka kenca dung ibadah enda, ilanjutken kami kegiatan kami guna merayaken ulang tahun kami pe, Tuhan si masu-masu. Gelah rangkaian acara pe ilakoken hanya guna kemulian gelar Tuhan. Bujur Bapa, bage pe kerina kami, kenca dung kerina rangkaian acara kami bas ingan enda sirang mulih kami, Tuhan tetap nemani kami. Aminna udan Tuhan, tapi yakin kami, mulih jenda nari, la lit kami si sakit, sebab Tuhan si tetap nemani kami. Enda toto sembah kami, pengataken bujur kami man bandu Bapa. Ampunken kami bas kerina salah dosa kami, gelah kami tetap atan igelari anak-anak Tuhan, atan kami melayani Tuhan. Sebab toto sembah kami endesken ku bas sada gelar Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Labo kami ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lakna. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekah. Amin. Ibadahta enggo dung, Shalom man banta kerina. Desken kami man pengurus PJJ. Tiup-tiup lilin. Ya, man kam. Oke, standby lagu selamat ulang tahun. Tiup lilin man kam ketua, ya, sekjen. SB. Ayo ke sini kita semua merapat. Ayo merapat, merapat semua. Merapat. Bagi yang bisa merapatnya di tengah-tengah bikin sini. Ya, ya. Foto dulu, foto. Sudah ada yang moto? Ya, yang ulang tahun yang tanggal 14 pun kemarin bolehlah gabung. Mak Berpin, Mak Manuela, Mak Gabriel. Ya, yang ulang tahun. Yang berulang tahun, yang bulan Februari, semuanya boleh gabung. Panjang umurnya, panjang umurnya. Ya, sama pertua diaken minta tolong turun di tengah. Semua pertua diaken sama pengurus. Ya, seman si mati kami, kam kerina, pertua diaken kami, ras keluarga, ku tengah kam.